Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, sudah lama saya tidak mengkonten YouTube. Bagaimana kabar-kabarnya teman-teman hari ini? Hari ini gua mau nge-review knalpot. Jadi sebelumnya ini Z900 baru ya, tahun 2023 sepertinya, kalau kurang salah, kurang lebih seperti itu, tahun segitu. Ini nge-review knalpot DTMOTO. Katanya dia disponsori nih, hampir mirip ProRes sih arah ya, kalau kita lihat-lihat. Terus buat headernya, selangnya dia custom, nggak tahu custom di mana. Terus kalau mau lihat modif motornya juga udah lumayan banyak, dari spion, baut. Nah, terus ada apa nih namanya, frame slider, RNC, GB racing, R3 nih saat ini. Oke. Lagi guys, nah udah sih, nah ya, tahun baru ya, soalnya speedonya udah beda. Biasanya kalau yang baru ini speedonya nggak kayak gini, yang masih ada jarum nih, gue tampilin fotonya. Oke, langsung aja kita review knalpot ya guys di sini. Oke, langsung aja gaskan. Bulat banget coba. Kita muter-muter kelilingnya ya.